Салават Юлаевты көтә, кем сығыр икән тип. Берәү ҙә сыҡмаясаҡ. Пока беҙ властьҡа килеп, ибет. Ана шул кем урлашҡан, площадьтарға асығып, ибет. Халыҡ алдында, ибет. Опозорить итмәйбеҙ, ибет. Беҙ үҙебеҙҙән күрһәтергә тейешбеҙ. Бына Китайҙа нишләп урлашмайҙар, беләгеҙме? Сөнки бер урлаһа бармағын ҡырҡалар. Икенсе тапҡыр урлаһа ҡулынан ҡырҡалар. Барып етә аҫалар даже. Беҙҙә лә шундай етәксе кәрәк. Үҙенең кеҫәһен уйламаған, ә халҡын, киләсәген уйлаған. Улар нимә, мәңге йәшәрбеҙ тип уйлайҙар микән? Шул теге донъяға шул аҡсаһын алып китербеҙ тип уйлайҙар микән? Әгәр ҙә теге республиканы етәкләрлек, ышаныслы кеше булмаясаҡ икән, әлбиттә беҙ үҙебеҙҙең кандидатурабыҙҙы сығарасаҡбыҙ. Тик шул саҡта халыҡ сығыр микән? Мин ныҡ шикләнәм. Сыға. Башланды бит инде, башланды. Сыға, Күбәйгәндән күбәйеп, сыға, сыға. Шуға ошондағы һәр бер кеше халыҡтың аңын айна, аңын уята икән, рухын уята икән. Әгәр беҙ 19-нсы йылға тиклем уянасаҡбыҙ икән, ҡуясаҡбыҙ кандидатурабыҙ. Әгәр халыҡ ышанысын белдерә икән, беҙ үҙ өҫтөбөҙгә алырға әҙер.